أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا أكرم الأكرمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Лераме вежарий, йижарий, лераме махкахой, вайна ма-хаъара, вай дӀахьош долуш долу дарш, вай хила барт болуш, тӀарикъатах лаьцна дарш хир ду вай тӀе-тӀе долуш долу аьлла, иштта хьадахьаш тӀарикъатах лаьцна, тасаввуфах лаьцна дарш ду вай. Цундела вай тӀаьхьара хила долуш долу къамелехьа вай билгалдира, тӀаккха и тӀарикъата Делан китабера а, элчан суннатера а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана хилар а, стигалара деана долуш долу вахьюн царний ихьсан макъама и хилар, Жабраил-малико вай пайхамарна тӀедеанчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь билгал а дина, Ӏумар дийцина долуш долчу хьадисехьа, тӀаккха ихьсан бохуш йолуш йолу макъама и хилара иштта билгалдира вай. Цул совнаха вай, иштта вай цунах лаьцна къамелаш хьадахьаш, тӀарикъат нах шайх цу заман чохь элчан асхьабех болчу, элчан асхьабех хила болуш болчу нахаха, тӀарикъат нах, царел тӀаьхьабаьхкина болуш болчу Ӏелам наха, цара лелош берг тӀарикъат некъ хилар бу аьлла, билгал беана болуш болу бу, иштта асхьабаш хьахбеш, хьадогӀуш, иштта и низам дара вай, царех цхьаъ хьахвира вай, Абу Заррул ГӀифари, радияллаху Ӏанху ва ардаху. Цул тӀаьхьа вай дийца долийнарг къамел, иза Салманул Фарисих лаьцна, иштта цунах къамел вай доьдуш долуш, цу тӀаьхьа дарс хедар вай. Цундела доцца иштта и Салманул Фариси а, и мила хилла, цуьнан дахар муха дара, тӀаккха цо ийман муха диллар, цунах долуш долуш долу хӀума доцца эр ду вай. Вай тӀаьхьарчу дарсехь билгалдира, и Салманул Фариси ша пурс къомах хилла иза, хӀинца Иран йолуш йолу меттиг хилла иза, хьалха Перси олуш хилла, цунах вайна ма-хаъара. Цигара хилла иза, иштта чӀогӀа бакъо езаш а, цхьа бакъонна тӀе гӀерташ, иштта а хилла иза жима волуш дуьйна. Иштта и лохуш вай хьалха а билгалдарий терра, цхьа килса а карийна, цу чохь Ӏибадат дан хӀара валле хиъча, дас и мага а ца магийтина, оцу шен деха дӀа а къаьстина, дӀа а вахана, иштта килса чохь Ӏибадат деш, цхьана стага царний сецна хилла иза. И килса чохь и стаг цунна чӀогӀа дика а ца хийтара аьлла, элира-кх вай, иза чӀогӀа цунна реза а ца хиллера, цо лелош долуш долчу хӀуманна, аьлча, ямарта стаг царна нисвелла хилла-кх иза. Цул тӀаьхьа, цо иштта и веллачул тӀаьхьа, цо лелийна йолуш йолчул ямартлонаш билгал а йина, юха а цхьана кхечу килсехь, Шем-махкахь хилла иза. ТӀаккха кхечу килсехьа, яра сецча, цигахь верг ду-кх чӀогӀа дика стаг карийна шена, дика стаг карийра шена аьлла, дийцина Салманул Фарисис. Иза къена воккха стаг хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа иза а дӀакхелхина, юха кхин цхьа кхечу, и ша дӀакхалхале оцуьнга хаьттина хилла-кх цо, хӀинца хьо дӀавала а валла, шен хьан хан герга а яхана, хьуна ма-хаъара ша иштта цхьа бакъо езаш араваьлла а ву, хьуна кхин муьлхарг вуьйцур вара ахь шена, муьлхачунца весет дийр дара ахь шена, кхин шена ваха а вахана дин Ӏамадан меттиг мичахь хир яра техьа аьлла хаьттича, цо иштта цхьа кхин стаг а вийцина, и волчуьнга ваханера аьлла. Иза иштта чӀогӀа дика стаг карийра шена, чӀогӀа дуьне дӀатесна а волуш, дукха чӀогӀа Ӏибадатан чӀогӀа а волуш карийра шена иштта и стаг а, цунна царний зама яьккхира ша аьлла дийцина цо. Юха цул тӀаьхьа цунна царний зама йоккхуш, иштта оцу стеган а хан герга а гӀоьртина, иза а дӀакхалха вахча, цуьнга а аьлла-кх цо, вукхуьнга ма-аллара, делахь ша иштта бакъо лаха араваьлла а вара ша, ахь мила вуьйцур вара шена, ахь вийцахьара шена стаг аьлла, и кхозлагӀа волуш волуш волу, иштта оцу килса чохь Ӏамал, Ӏибадат деш волуш волу, тӀаккха стаг, цунна царний цо и а вийцина, цунна тӀе вахара ша аьлла. Иштта цунна царний хан йоккхуш, иза а къена стаг хилла, тӀаккха иза дӀакхалха вахча, цуьнга а хаьттина-кх цо. Ша хӀун дича бакъахьа дара, хӀинца хьо а дӀакхалха а валла, хӀун дича ша бакъахьа дара аьлча, тӀаьххьара цо цуьнга дина долуш долу къамел, и муха хилла аьлча: «إنك تعلم من أمري ما تعلم، فإلى من توصيني بي», аьлла-кх цо. ХӀинца хьуна ма-хаъара, ша дина бакъо езаш, и лохуш араваьлла а вара ша, хьаьнга весет дийр дара ахь, ша хӀун дича бакъахьа дара аьлча, Вукхо элира аьлла кхокхунга оцу килса чохь гӀуллакх деш волчо, ша Делах дуй ма боху хьуна, хӀокху лаьтта тӀехь тахана, тӀаккха шаьш санна дин, цӀена а, нийса а лелош волуш волуш волу стаг, тӀаккха кхин висина ма вац хьуна. Делахь цхьа хӀума-м ду шен хьоьга ала, элира аьлла кхо цуьнга. ТӀаьхьара заман чохь Ӏарбий махкахь Дала пайхамар вогӀур ву аьлла йолуш йолу зама ю хьуна хӀара хӀинца тӀееанарг. И пайхамар вогӀу зама герга а еана хьуна, хье ца луш и пайхамар гучувала везаш ву хьуна, оцу пайхамаран билгалонаш муьйцур яра ша хьуна, элира аьлла кхокхо цуьнга, Салман ал-Фарисига. Вайн цунах а билгал долуш дерг хӀун ду оцу къамелехь? ТӀаккха хӀинца цу заман чохь дан ма-деззара, Инжилца Ӏамал-Ӏибадат деш хилла болуш болу масихӀюнаш. Эр ду-кх вай Ӏийса-пайхамар дин лелош хиларш. Шадерг вайн цунах билгал долуш дерг хӀун ду аьлча, Делера лаьтта тӀе охьадеана долуш долу дин ма даимна а массо заман чохь дин цхьаъ хилар. ХӀунда аьлча Дала оха лаьтта тӀе даийтинарг ислам бен дин дац цкъа а, амма шараиӀаш цунна, шарӀаш цунна, законодательствош массо а пайхамар шен-шен заман чохь шен-шен хилла, амма дин Дала охьадоуьйтуш дерг даимна ислам дин хилла, и хӀун хилла аьлча, Дела цхьаъ ве, шайн заман чохь веана волуш волу пайхамар бакъ ве, оцу пайхамаре доссийна долуш долу китаб, оцу китабца Ӏамал е аьлла, иштта Дала бохкуьйтуш хилла-кх массо а пайхамарш. Цундела оцу Инжилца нийса Ӏамал еш болчарна, оцарна хӀун хууш хилла, тӀаьхьара заман чохь пайхамар вогӀур вуйла хууш хилла царна, и варе хьоьжуш а хилла уьш, и варе сатуьйсуш а хилла уьш. Цундела хӀара а хӀокхо ша нийса оцу Инжилца Ӏамал еш хиларе терра, Салманул Фарисига боху хӀокхо, тӀаккха кхин хьуна тӀехьажо шайн динехь висина нийсо хьуна юьйцур йолу стаг ца хаьа шена, амма пайхамар тӀаьхьара заман чохь хила везаш волуш волу пайхамар и вогӀург хилар, оцунна зама герга гӀоьртина хьуна, оцунна билгалонаш ша юьйцур ю хьуна аьлла, тӀаккха цо цунна билгалонаш йийцина-кх. وله علامات لا تخفى فهو يأكل الهدية. ТӀаккха шена совгӀатана елла йолуш йолу хӀума юуш а хир ву хьуна иза, къайла йоцуш йолу билгалонаш хир ю хьуна цунна тӀехь. ولا يأكل الصدقة, сагӀина елла йолуш йолу хӀума юуш а хир вац хьуна иза. وبين كتفيه خاتم النبوة. Цунна шина пхьанара юккъехь и пайхамар хилар билгалдоккхуш таӀийна мухӀар а хир ду хьуна. И кхо билгало йолуш хир ву хьуна, и тӀаьхьара заман чохь вогӀун волуш волу и пайхамар, тӀаккха хурманий да йолуш йолу шахьарехь гуча а вер ву хьуна иза аьлла, Мадинат билгалйина-кх цо цунна. Мадинатехь гучувер волуш ву хьуна, шена совгӀатана елла йолуш йолу хӀума иза хьаоьцуш хир ву иза, и юуш а хир ву иза, хӀунда аьлча пайхамара а, тӀаккха муха аьлла хилла шена а, шен цӀийнан охӀлунна а, тӀаккха нехан сагӀиш хьанал дац аьлла пайхамара. Цундела пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, церан цӀийнан охӀлунна луш йолуш йолу хӀума сагӀина олий луш яц, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи, цуьнан цӀийнан охӀлунна а, Дела реза хуьлда царна, царна луш йолуш йолу хӀума динехь муха луш ю аьлча, тӀаккха сагӀа олий луш яц, совгӀатана олий луш ю-кх, хӀадиятан. ХӀадията хьанал ду царна. Цундела и билгало хир ю хьуна аьлла-кх пайхамарна тӀехь, шена сагӀина елла йолуш йолу хӀума юуш а хир вац хьуна иза, шена совгӀатана елла йолуш йолу хӀума и юуш а, и хьаоьцуш а хир ву хьуна иза. Цул совнаха цунна тӀехь и пайхамар хилар сацош долуш долу, тӀаккха мухӀар а хир ду хьуна аьлла.